Кӕронмӕ бахӕццӕ Хуссар Ирыстоны уырыссаг культурӕйы фестиваль Мӕ уарзон Уӕрӕсе. Фестивалы гала-концерт ауагъдӕуыд Цхинвалы, Уӕрӕсейаг зонад ӕмӕ культурӕйы центры. Концерты хайад райстой фестивалы ӕвзарӕн турты уӕлахиздзаутӕ. Фестиваль – это не только напряженная подготовка, многочасовые репетиции, предконкурсные хлопоты и тревоги, но и возможность увидеть себя со стороны. Это стимул к совершенствованию и творческие находки. Фестиваль – это всегда праздник. Праздник творчества. Фестивалы организатор у республикон ӕхсӕнадон организаци Уӕрӕсейаг ӕмбӕстӕгты цӕдис. Мадзал уагъд цыд Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварады ӕмӕ мобилон бастдзинады оператор Мегафон Хуссар Ирыстоны ӕххуысы фӕрцы. Конкурсанттӕ фестивалы фӕлгӕтты сыхӕст кодтой уырыссаг композиторты уацмыстӕ фортепиано, дала-фӕндыр ӕмӕ ӕндӕр инструменттыл. Конкурсанттӕ фестивалы фӕлгӕтты сыхӕст кодтой уырыссаг композиторты уацмыстӕ фортепиано, дала-фӕндыр ӕмӕ ӕндӕр инструменттыл, афтӕ ма сыхӕст кодтой зарджытӕ ӕмӕ бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ уырыссаг ӕвзагыл. Фестиваль уагъд цӕуы ныр дӕсӕм азы. Ӕрвылаз дӕр райдайы январы ӕмӕ ахӕссы фондз мӕйы. Ацы рӕстӕгмӕ уагъд фӕцӕуынц ӕвзарӕн туртӕ. Хайад дзы фӕисынц ӕппӕт республикӕйы скъолайы кары агъоммӕйы уагдӕтты сывӕллӕттӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ, афтӕ ма Ӕлборты Феликсы номыл музыкалон ахуыргӕнӕндоны студенттӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады кусджыты сывӕллӕттӕ. Ацы аз ӕдӕппӕтӕй фестивалы хайад райстой 90 сывӕллоны бӕрц. Уыдонӕй фестивальмӕ ахызт дыууын конкурсанты. Вышла Рева на крыльцо, Рева сморщила лицо. Никуда я не пойду, мне не нравится в саду. Нянька Варька, девочка лет 13, качает колыбель, в которой лежит ребенок и чуть слышно мурлычет. Баю, баюшки, баю, а я песенку спою. Россотрудничество минӕварады сӕргълӕууӕг Сергей Скворцов куыд банысан кодта, афтӕмӕй фестиваль радон хатт фенын кодта сывӕллӕттӕ иууылдӕр курдиатджын кӕй сты, уый. Есть люди, которые за тысячи километров живут от России. Вот. И вот такие мероприятия, таких фестивали, они помогают и сохранять российскую культуру, и даже всем членам вот этой организации помнить, не забывать, что они являются одновременно гражданами Российской Федерации. Хотелось бы выразить огромную благодарность всем участникам, всем организаторам данного мероприятия. Нам близки проекты, связанные с культурой, нам близка русская культура. И честно, я каждый год получаю огромное удовольствие, наблюдая, сколько же у нас талантливых людей, детей. Мадзалы кӕрон уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой грамотатӕй, бакодтой сын зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ дӕр. Тыбылты Эльвирӕ, Багаты Азиз, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон».